Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Урыстәылатәи ашьапылампылтә клуб «Зенит» адиректорцәа рхеилак ахантәаҩы Елена Илиухинеи аклуб адиректор хада Александр Медведеви. Аделегациаҿы убасгьы иҟан ашьапылампылтә клуб «Зенит» азыҟаҵаҩцәа. Аиԥылара аартуа Аслан Бжьаниа аделегациа иалахәыз иҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит аҿар аспорт радыԥхьалара аус ареспублика аҟны ахшыҩзышьҭра ҷыда шарҭо. Я очень рад вас видеть. Рабочая неделя непростая. Для меня очень приятно, что мы с вами встретились в пятницу вечером, потому как вы приехали с очень приятной миссией, с добрыми намерениями. Это меня радует. Добро пожаловать в Абхазию. Хотел бы, чтобы вы были частыми гостями. Знаю о ваших планах. Они имеют непосредственное отношение к воспитанию подрастающего поколения. Они имеют непосредственное отношение к тому, что жизнь наших людей делает более счастливым. Поэтому ваша миссия благородна, и мы вам за это признательны. В Адлере был дождь. И Сергей Юрьевич уже говорит: «У нас в Абхазии тепло». Поэтому я хочу сказать, что те, кто уже здесь побывал, вроде бы всего лишь неделю, хотя Сергей Юрьевич уже достаточно часто здесь был и много знает об Абхазии, очень любит её, но уже и другие начинают соотносить себя с Абхазией как с чем-то своим, добрым, тёплым. Это очень здорово, на самом деле. Возвращаясь к нашему разговору телефонному прошлой осенью, я вот от имени «Зенита» пообещал, что мы обязательно приедем и привезём с собой наших мальчишек. И я очень рад, что благодаря совместным усилиям, вашей личной поддержке, поддержке города, это состоялось. И вот мы видели тренеров, у всех, да, улыбающиеся лица, горящие глаза. Это означает, что всё идёт, как мы задумали. Поэтому ещё раз вам огромное спасибо. На основе подписанного соглашения наше сотрудничество будет продолжаться. И мы принимали абхазских мальчишек в Петербурге, приехали сейчас сюда. Я думаю, что это сотрудничество приведёт к тому, что спорт, футбол будет развиваться успешно и в России, и в Абхазии. И мы увидим, надеюсь, увидим воспитанников абхазской футбольной школы в нашем футбольном клубе «Зенит». Аиԥылара ахыркәшамҭазы Аԥсны Ахадеи Урыстәылатәи ашьапылампылтә клуб «Зенит» ахаҭарнакцәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмааԥҳа акультуреи аҟазареи аусхк аҟны Урыстәыла атәылахьчара аминистрра аԥхьахә даԥсахеит. Апремиа ланашьахеит аԥсадгьыл амаҵ ауреи апатриотизми ридеиақәа раларҵәаразы амузыкатә ҟазара аноминациала. Хьыбла Герзмааԥҳа адунеи аҿы еицырдыруа шәаҳәаҩуп. Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка ҳәа ахьӡ ҳаракы лыхҵоуп. Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара ланашьоуп. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ҳџьынџьуаа реиҿкаарақәа аҳаҭыртә шәҟәқәеи амедалқәеи ранеишьеит Урыстәыла Ахада Владимир Путин. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны иҟоу аказакцәа Амшын Еиқәа атәырырреи аурысцәа рхеилаки рпресс-маҵзура. Апандемиа аан активла русуразы аҳамҭақәа рыҭан Аԥсны иҟоу аурысцәа рхеилаки аказакцәа Амшын Еиқәа атәырырреи Аԥсны аказакцәеи аибашьра иалахәыз аказакцәа аветеранцәа реидгыла, Аԥсни Урыстәылеи, Донецк Жәлар Республикеи, Луганск Жәлар Республикеи рыбжьара аизыҟазаашьақәа рырҿиаразы афонд «Аԥсадгьыл», Аԥсны инхо Урыстәылатәи аџьынџьуаа аекономикатә цхыраара рыҭаразы ассоциациеи. Урыстәыла зегьтәи акциа «Мы вместе» аусура хацнаркит 2020 шықәсазы апандемиа аамҭазы. Уи Аԥсны еиҿыркааит ҳтәыла анаплакыҩцәа. Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи аџьынџьуаа реиҿкаарақәа рволонтиорцәа ацхыраара рзыҟарҵон зсоциалтә ҭагылазаашьа ԥсыҽыз ауааԥсыра. Акциа аиҿкааразы агәалашәаратә медал аԥҵан Урыстәыла Ахада идҵала 2020 шықәса рашәарамзазы. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 151-ҩык. Урҭ рахьтә фҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 30-ҩык, 11-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 30-ҩык, Очамчыратәи ахәышәтәырҭаҿы быжьҩык, Тҟәарчалтәи аҿы ҩыџьа, Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 14-ҩык. Ҳтәылаҿы зынӡа акоронавирустә чымазара рыхьхьеит 13 312-ҩык. Ргәабзиара шьақәдыргылахьеит 12 810-ҩык. Аоперативтә штаб ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит иахәҭоу амедицинатә ԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц, асабрадақәа ныҟәыргаларц. Ахәыҷқәа ргәырӷьара ацҵара. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аусзуҩцәа Тҟәарчалтәи ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә ахәмаргақәа ҳамҭас иарҭеит. Ахәыҷқәа ирзырышьҭыз ахәмаргақәа ралхра ишазнеиз, уи ахҭыс иаԥхьанеиуа аҭоурыхи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Арҭ ԥшшәы рацәала еилаԥсоу ахәмаргақәа Тҟәарчалтәи ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә ааӡамҭацәа ҳамҭас ирзырхиоуп. Амашьынкақәа, ашәырқәа, ашәҟәқәа уҳәа ахәмаргақәа еиуеиԥшым. Дара ралхраан ахәыҷқәа рыкәша-мыкәша иҟоу агәынкылара, рыхшыҩ арҿиара еиҳа иазеиӷьу ҳәа иазнеин. Ахәмаргақәа ралхраан еиҳараӡак ҳара хықәкыс иҳамаз, иара методикала иашаны азнеиразы, ахәыҷқәа ган рацәала изырҿиаша, изырхәыцша, ахәыцра, агәцаракра рылазааӡаша ахәмаргақәа аахәара акәын еиҳарак хықәкыс иҳамаз. Иҳаԥшааит ахәыҷқәа изырхәыцша, ацәажәара дзырҵаша, аԥшшәқәа реилазаашьа дзырҵаша ахәмаргақәа. Иара убас имариоу аматематикатә еилкаарақәа рзыҳәан, уажә иаҳҳәап, агәыԥқәа реидкылара, еиуеиԥшым ахыԥхьаӡарақәа рыԥшаараҿы. Нас, даара ирацәоуп ара методикала ирыхәаша, ирҭаххаша ахәыҷқәа лабҿаба рнапала идыршьышьыртә еиԥш, иркыртә еиԥш, убри ирнырыртә еиԥш. Арҭ ахәмаргақәа ахәыҷқәа гәахәарыла ирыдыркылап ҳәа агәаанагара рымоуп ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә анапхгара. Сымш иҳаԥсахуеит, иаҳхәоит, аха ишдыру еиԥш, ахәыҷқәа иԥырҽуеит ирласны ахәмаргақәа, есымшагьы иаҳҭахуп. Ҳәарада, ахәыҷқәа даара еигәырӷьоит ари аҩыза аҳамҭа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳаиҳабыра, иахьадгылаз ҳахәыҷбаҳча, абри аҩыза аҳамҭақәа иахьҳарҭаз. Жәабран 22 рзы Аԥсны аԥыза-министр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо, афинансқәа рминистр Владимир Делбеи аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи Тҟәарчал ақалақь аҿы аҵара апроцесс шеиҿкаауа азы агәаҭарақәа мҩаԥыргон. Убысҟан имҩахыҵит ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә ахь. Аамҭала ахәыҷқәа рыԥсшьара иақәшәеит, аха ахәыҷбаҳча аусзуҩцәа ирыгу-ирыбзоу иалацәажәо ахәыҷқәа рзы ахәмаргақәа шырҭаху рҳәеит. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистр абиуџьет аҟынтәи ахәыҷқәа рзыҳәан иаахәон 24 хьӡы еиуеиԥшым ахәмаргақәа, хыԥхьаӡарала иаҳгозар, 80 хәмарга ахәыҷқәа рзыҳәан. Ари, жәаҳәарада, гәырӷьарак ирзаҩызахап ҳәа ҳгәыӷуеит, избан акәзар, ирымаз роуп излахәмаруа, иара ахәмарра еиԥшгьы иахьынӡазалшо ала, абри урысшәала уҳәозар, развивающие ҳәа зырҳәо ахәмаргақәа алхра ҳашьҭан. Нас иара ахәыҷбаҳча ҳаҭаар иаҳбозар акәхап иҵегь ахәыҷқәа иргәаԥхо-иргәамԥхо. Егьырҭ араионқәа рҟынгьы ас еиԥш иҟоу аиҭарҿыцрақәа, ахәмаргақәа иахьынӡаҳалшо ала имҩаԥаагалоит. Избан акәзар, егьырҭ араионқәа рҟынгьы ахәмаргақәа рхыԥхьаӡароума, иара ахәмаргақәа рхатә бзиара шхьысҳау ҳдыруеит, уигьы иахьынӡаҳалшо ала ариашара аҽазаҳкуеит. Ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә ахь 50-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа ныҟәоит, уаҟа х-гәыԥк ыҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкыра 25 рзы Шәача имҩаԥысит аҵара аусбарҭа ахаҭарнакцәа реиԥылара. Шәачатәи аҵара аҟәша аусбарҭа иаҵанакуа ашколқәа русура гәарҭон, апрофильтә классқәа шеиҿкаау еилыркаауан. Иара убас аиԥылараҿы ирылацәажәеит аекономика иадҳәалоу азҵаарақәа. Ҳаиқәшәара аҿын игәаҳҭаз, иаҳбаз, еиҿаҳарԥшуа ареформа ҿыцқәа иалагылоу Шәачатәи акраи аҿын, иара аҵара усбарҭа аҿын, адепартамент аҿын, даараӡа ирацәоуп ҳара иахьатәиала ҳхы иаҳархәаша. Уи иахьатәи ҽнактәи аиԥылара ала зегьы еидкыланы иаҳзымҳәозаргьы, хәҭа-хәҭала ҳазнеины, иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит ақалақь ахадара, избанзар ҳара ҳзын иаҳзааигәоу қалақьуп, иаҳа иара спецификала иҟоуп ашколқәа ҳара иҳаиԥшу. Убри ҳхы иаҳархәаны, дара ирымоу аԥышәа ҳара иҳадыргалаз, иаҳдырбаз, еибаҳҳәаз аицәажәарақәа рҿын аҩбатәи ахәҭаны иҟалоит аиԥыларақәа, аиқәшәара ашколқәа дара рхаҭа анапхгаҩцәа, аметодистцәа, ахәыҷбаҳчақәа рҿы ааӡаҩцәа роума, иара имҩаԥаҳгаша даараӡа ирацәоу аусқәа ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп. Иахьатәи атехнологиақәа уазааҭгылозар, иаҳҳәозар, онлайн аурок, дистанционный, уи даҽакала дара знеит. Избанзар, ахәыҷы ашкол аҿын зегь раԥхьа иргыланы аҩбатәи акласс инаркны иара амаҭәар аинформатика рызнаргоит. Ашколқәа зегьы рҿын иҟоуп ахԥатәи акласс аҿынтәи алагала ахьыҟоу, аҩбатәи акласс аҿы, абыжьбатәи акласс маҭәарны аинформатика ахәыҷқәа ирызнаргоит. Арҵаҩы иулафахәы хазуп, избанзар, иахьа рҳәеит, убри уазҵаара анықәгыла, уиуа ахырхарҭа ашьҭухра азыҳәан ахәыҷи арҵаҩи азыҟаҵатәуп, идырҵатәуп. Идҳарҵара азыҳәан иара амаҭәар ашколқәа рҿын маҭәарҵас иалагылатәуп. Ҳара Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, нас сара аҵара усбарҭатәы салацәажәар сҭахуп, сазааҭгылоит, ажәбатәи акласс инаркны ҳара ҳашколқәа рҿын иалагалоуп аинформатика. Шаҟа ирызнаҳго, иҳамоума ҳара арҵаҩцәа? Иҳамаӡам арҵаҩцәа. Ҳара ҳахьахәаԥшуа, иахьа аҩбатәи, ахԥатәи акласс акәымкәа, иара ахәбатәи акласс аҿы амаҭәар аинформатика наҟ-наҟ алагалара даараӡа ус бзиоуп ҳәа изаҳаԥхьаӡеит. Ган рацәала ахәыҷы иааӡара сазааҭгылар сҭахуп, абри апандемиа аамышьҭахь ахәыҷқәа нгьежьы ашкол ахь даараӡа ирацәоуп рхы ахыԥхьаӡара ҳахьыҟаз ашкол аҿын 2000-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа аҵара рҵоит. Акласс аҿын убри анорма иақәшәо 20-ҩык ҳәа акәымкәа, избанзар дара ирҳәеит, арециркуляторқәа анроу инаркны, уиуа алшара рымоуп иахьа, 20-ҩык раасҭа ахәыҷқәа акласс аҿы итәаны, аклассқәа рҿгьы ҳнеит, ауадақәа ҳбеит, шаҟа ҳаргьы иеиҿаҳарԥшыша ҳаман азыҳәан ҳахьахәаԥшыз, ахәыҷқәа иаҳараӡагьы ашкол иадҳәалоуп. Аҩны шәнеины шәурокқәа ҟаҵаны онлайн, дистанционно ҳәа уи ашколқәа рҿын ҳара ҳхы иаҳзархәаӡом рҳәеит. Избанзар, абри ачымазара иаҳнарбеит аҵара аганахь адагьы ааӡара апроцесс. Абри ааӡара апроцесс аҿын иазоужьуп дара апрограмма, апандемиа аамышьҭахь, акласс анапхгаҩцәа лымкаала аулафахәы роуеит иалкааны, избанзар, ибжьажьуп ҳәа ирыԥхьаӡоит ааӡара. Убри ҳаргьы ҳахәаԥшыр ҳәа сгәы иаанаго, даараӡа иаҳгәаԥхеит убри апроект, апрограмма. Иааигәахоит аԥхынра. Уи аамҭазы ҳтәыла хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа ҭаауеит. Дара иалырхуеит ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡаррақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк. Уажәааны араҟа аусурақәа еилашуеит. Ган рацәала имҩаԥыргоит аԥхынтәи аамҭазы аҽазыҟаҵарақәа. Убри инаҷыдангьы, ҿыц иаархәаз атехникала амҩақәа дрыцқьоит. Аусуцәа иазгәарҭоит атехника ҿыц акырӡа рус шарманшәало. Ҳҭыхратә гәыԥ Риҵатәи амилаҭтә парк иаҭааит. Ишәыдаагалоит макьаназ аӡынра ахьықәымҵыц аҭыԥ аҿынтә анҵамҭа. Ӡынгьы-ԥхынгьы хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи зҭаауа Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк арԥшӡаразы аусурақәа ирылагахьеит. Абар, уажәшьҭа хымшуп араҟа аусурақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Абри ижәбо амыругала ацәхыԥқәа дрыцқьоит. 14-тәи акилометр ҳәа изышьҭоу инаркны 44-тәи акилометр аҟынӡа арыцқьаратә усурақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Аха абраҟа иазгәаҭатәуп, уаанӡа аҭыӡқәа мамзаргьы аҵлақәа амахәқәа рҟынтә идрыцқьозҭгьы, сынтәа ирыӡбеит амҩа ахықәгьы дрыцқьарц. Ари нас акраҵуеит, аӡәгьы имрыцқьеижьҭеи. Иаԥшьаҳгеит, ирыцқьоу, напыла идрыцқьо ауп, акьырхьала ирыӡәӡәо ауп, нас ишыжәбо еиԥш, абас аҷкәынцәа аусура иаҿуп, нас амшгьы иауӡомызт, қәа леиуеит, асы леиуеит, есқьынагь. Уажәшьҭа аамҭагьы ааигәахо иалагт, асезон аганахьала ақәа леи асы леи агәаҭара акәымкәан, иужьны аусура абыржәы ҳалагеит. Ари абордиурқәа роума, аӡамцқәа роума, аҵыҭәа иаганы иҟоу зегьы иаҳрыцқьароуп. Арҭ аусурақәа рнаҩс амҩа ҭбаахарц, ииасуа еиуеиԥшым атранспорт ԥынгыла рмоурц азы амҩа аганқәа 2 метрак инацҵаны арыцқьара ргәы иҭоуп. Араҟа амҩа рыцқьаратә усурақәа хыркәшахоит лаҵарамзанӡа. Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк аԥсабара иаԥнаҵаз ҭыԥуп. Ашықәс аамҭақәа зегьы рзы ахаҿра еиуеиԥшым, аха хадара злоу уи зегьы ԥырхага аамҭакәа нап адкыланы аныҟәгара ауп ҳәа азгәеиҭеит Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк абна ахылаԥшҩы ахада Ҭенгиз Џьергениа. Иара иҳәеит, арыцқьарақәа раан иуникалтәу ашәҟәы ҟаԥшь иану ҳтәылаҿы аныӡаара иаҿу ашыц ԥырхага шарымҭо ишахылаԥшуа. Ааԥынра ҳашҭагылоугьы Риҵа макьана асы шьҭоуп. Аҭааҩцәа амҩан машәырк иақәымшәаларц азы есышықәса амҩа рыцқьаратә усурақәа мҩаԥыргоит. Уажәраанӡа ирымаз рхы иадырхәо атехника акыр шықәса ахыҵуеит. Уи ала аусурақәа рымҩаԥгара акырӡа иуадаҩуп ҳәа азгәеиҭеит Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк абна ахылаԥшҩы ахада Ҭенгиз Џьергениа. Иҳамоу атракторқәа хахь игылақәаз ижәбаз, убри атехника даара иацәиуадаҩуп аусура абри ашьха аганахьала. Ара асы ирацәаны илеиуеит. Абанҭ атракторқәа игылақәаз асы еиқәнаҵоит, иаршәӡом. Нас ҳамҩа ҭшәахоит. Убри азыҳәан даара ицәгьон аусура. Риҵатәи амилаҭтә парк ахадара жьҭаарамзазы Санкт-Петербург иҟоу азауадқәа руак аҟны асы зрыцқьо акырӡа иманшәалоу атехника ҿарҵеит. Уи ахәгьы маҷым, 9 120 000 мааҭ артәеит ҳәа азгәеиҭеит Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк аиҳабы Адамыр Багаҭелиа. Уи атехника арахь ҳаҵәҟьа иааираны иҟан ашықәс нҵәаанӡа. 20-тәи ашықәс нҵәаанӡа, аха абри ачымазара иҟалаз иахҟьаны азавод аусуцәа ичымазаҩхан, аус ауӡомызт. Убри аҟнынтәи убри азаказ иҟаҳҵаз атехника ҳара иҳауеит ҳазну амза 13 рзы, март 13 рзы абра ҳа ҳҿы иааит. Атрактор х-функциак нанагӡоит, амҩа рыцқьара иазыхиоуп, аусурагьы иалагахьеит. Даара иманшәалахт ҳаусура аганахьала, асы аршәуеит, арахьума, анахьума абривқәа хәыҷы иҳамоу ашҟа асы еизнагаӡом, иаршәуеит азыҳәан, даара иманшәалоуп. Иманшәалоуп, амҩақәа бзиахт. Асы ақәгарада уаҳа даҽа функциак нанагӡома? Асы ақәгарада абри убас иаанаҵоит. Абжьы аӡын аҩс асы ҵҭыр, аԥхьа амни аҳәызба, амни асы зыршәу, амни аамхны погрузочный ҳәа иҟоуп, иара атәы иацны иааит. Амни уажәшьҭа усқәак ҟауҵозар, абза абӷанҷ ақәуԥсома, џьара акы кыдхтәума, џьара хаҳә дук леиуама, нас ари шьхәароуп, акы леироуп, убри даара иманшәаланы иаҳхәеит, амни излашьҭырхуала. Амни иара иацуп. Х-функциак ҟанаҵоит абри иахьа атехника иҳамоу. Амшқәа шаабзиахалак, амҩақәа ԥҽны иахьыҟоу арҽеиразы аусурақәа ирылагарц ргәы иҭоуп. Аусурақәа мҩаԥгахоит ҳтәыла аҳәынҭқарреи Риҵатәи амилаҭтә парк анапхгареи рымчала, анаҩс аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Амҩа шәахьаауазгьы ижәбеит, даара иманшәалаӡам ҳамҩақәа, аиамақәа рацәаны иаалеит, нас адгьылқәа хԥгақәаз ыҟан, ижәбазаргьы ҟалап, излаҳалшола ҳара ҳаҿын. Убыржәы Анцәа имшала убас иаҳҳәаратәы ҳауп, азин ҳарҭеит, абыржәы ҳаззыԥшу, нас иахьатәи ижәбоуп, ақәа леиуеит ҵаҟа, арахь асы леиуеит, ҳамҩақәа хәыҷык иаабеит, мчыбжьык, ҩымчыбжьома, ҽнакгьы иахыԥаӡом, аҟаҵара иналагоит. Шаҟа иадхало атәы уи сара исыздырӡом, нас амҩа аҟаҵара имариаӡам, ижәдыруеит. Убри азыҳәан ҳманшәаланы ҳазԥшуп, абри амчыбжь, ҩымчыбжьома аҟаҵара иналагоит амҩақәа. Аиашазы, Риҵа уанынхало игәоумҭар залшом Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк аусзуҩцәа зегьы ари аҭыԥ ԥшӡа еиҳагьы аиҿкаара гәыкала ишашьҭоу. Дара уи азы ирылшо зегь ҟарҵоит. Иааиуа аԥхынтәи аамҭазы ҳтәыла иаҭаау аԥсшьаҩцәа рыдкыларазы имҩаԥырго аусурақәа ианаамҭоу рхыркәшара ргәы иҭоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсшьаҩцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи бзиа ирбо, лассы-лассы изҭаауа аҭыԥуп Кындыӷтәи аӡыршы. Ари аҭыԥ аԥхынтәи акурорттә сезон иахьынӡазхиоу еилылкаауан ҳкорреспондент. Кындыӷтәи аӡырԥхақәа ахьыҟоу аԥсшьарҭа ҭыԥ здыруа, насгьы иаҭаауа рхыԥхьаӡара маҷҩым. 14 шықәса раԥхьа зыӡбахә ҳдыруа Кындыӷтәи аминералтә ԥсқәа ахьыҟоу аҭыԥ абна ахыҵәан иҟан, агәам рацәан. Аха ари аус нап азыркыз ауаа ирылшеит иахьа ауаа рацәа аҭаауа аҟаҵара. Иҳәатәуп, знык арахь имҩахыҵыз ҽазнык дааиртә агәахәара шизцәырҵуа. Абри атәы ҳарҳәеит араҟа иҳақәшәаз аԥсшьаҩцәа. Прекрасные, очень отличные источники. Я уже второй день и чувствую прилив сил, чувствую воздействие благоприятное минеральной воды. Здесь же чисто минеральная вода. И очень позитивно отношусь к этим процедурам. Так что большое спасибо организаторам, большое спасибо, что здесь недорого и доступно. Можно приехать на машине и вполне получить целый день удовольствия. Здесь нравится бассейн, мне здесь нравится всё, всё, что я здесь вижу, мне это всё нравится. Попали первый раз на эти источники, довольны, всё замечательно. Спасибо большое Абхазии. Это же она встретила нас радушно, да? Обогрела, накормила. Аԥснытәи аӡырԥхақәа ахәышәтәразы ахархәара рымоуп, уи шьақәырӷәӷәан асовет аамҭазы. Аԥсшьаҩцәа рахьынтә аԥсшьара анаҩсгьы аҽыхәышәтәразы иаауа ыҟоуп. Ирацәаҩуп аӡымҩангагала илеиуа аӡы аҵагылара еиҳа еиӷьызшьо, аха урҭ рыҵаҟа амцхә аҟазаара иаԥсам, аамҭала 15 минуҭ роуп иазыԥҵәоу. Очень хорошие. Мы приехали из Ульяновска. Очень мечтали побывать на горячих источниках. Это вообще божественно, завораживающе. Ну, чудеса! Кындыӷтәи аӡырԥхақәа ирҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳауп аԥхын аҽеиҩшамҭаз. Ҳара ҳҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аламҭалаз, хәажәкырамза шакәызгьы аҭааҩцәа маҷҩымызт. Урҭ рахьынтә иҟан аекскурсиатә гәыԥқәа ирыцны мышкы ҳәа иааз реиԥш, иара убас мчыбжьык иназынаԥшуа араҟа зыԥсшьара аамҭа зхызгогьы. Мы вообще из Москвы приехали, что мы вот, мы приехали вчера, первый раз позавчера, вернулись вчера, а сегодня мы переехали в Кындык. Немножко тут пожить, мы поселились в посёлке, вот, чтобы пройти полный курс. Даже сдали билет. Сдали билет вчера, да, у нас был вчера. Мы должны были сегодня уехать, мы решили остаться, задержаться на источниках. Да, очень понравилось. Кындыӷтәи аӡырԥхақәа рҿы ашықәс зегьы аҩныҵҟа аҭааҩцәа рзы аус руеит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Аԥсшьарҭа ҭыԥ аҿы ауаа рыԥсшьара қәнагала аиҿкааразы аҽырҭбаара иаҿуп. Ҳара обиект ҳзыркӡом. Обиект ана обязательно уаҩы даҟазароуп, ари зегь хьчалатәуп, иҟаҵалатәуп. Аӡәы ҩыџьагь хҩыкгьы ааиргьы иҳадаҳкылоит, егьыс обиект ҳа иҳазныжьӡом. Кафе бзиа ҳамоуп, еиҿкааны, аусуцәагьы ыҟоуп. Аха макьана иаадмыртӡац, ишалаго асезон еиԥш, убас даргьы иаадыртуеит. Ара аҭыԥантәи ауааԥсыра аус руеит, ҳара аҭаацәагьы ҳҩалаҵан иҟауҵар фҩык-бжьҩык аӡынра. Аԥхынра, конечно, еиҳаны иҳадаҳкылоит, аусура аҭыԥ роуеит ауаа, аҭыԥантәиқәа, абратәиқәа, Кындыӷ инхақәоу. Иара убас, Кындыӷ ақыҭаҿы иҟоуп аӡырԥха ахьаауа даҽа ҭыԥкгьы. Уаҟа уажәазы аҭааҩцәа рзы аӡҭарчқәа хԥа аартуп. Аԥшәма Сурам Леԥсаа излаҳаиҳәаз ала, дара еснагь иазҿлымҳауп аԥсшьаҩцәа ргәазыҳәарақәа. Араҟа аӡы аршы аҭалара 200 мааҭ иаԥсоуп. Иагу рацәоуп, иабзоу рацәоуп, арҭ ирҭаху зегьы-зегьы аҟаҵара хәыҷык иуадаҩуп. Абри аҳартышьҭа ԥшьба-хәба шықәса ҵуеит, аха ара аусурақәа цоижьҭеи 12-13 шықәса раҟара ҵуеит. Хәыҷы-хәыҷла усҟан атехникагьы ари иҟоу аҩыза атехника аҟаӡамызт, зегь гәаҟрыла, иахьа напышьашәалоуп, мацаралоуп, абри абра ҳшаҿу изымдыруагьы аӡәгьы даҟаӡам, имҩасуа, избанзар, убриаҟара аџьабаа дууп. Абра иҟоу зегьы-зегьы напышьашәала иҟаҵоуп. Ара уааиуа ҳәагьы иҟаӡамызт, убыс иаан. Аболотара, абарра. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳганаҵы аԥсшьаҩцәа маҷмызт. Кындыӷтәи аӡырԥхақәа ихылаԥшуа агәыӷра рымоуп аԥхынтәи аамҭазы урҭ рхыԥхьаӡара акырӡа ишеиҳахо. Шьазина Ханагәыԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла арегионқәа рҿы рыҭира иалагеит Аԥсныҟа аԥсшьара иаауа рзы иаку абилеҭқәа. Абри атәы аанацҳауеит иаку атранспорт азы адирекциа апресс-маҵзура. Адлертәи аихамҩатә вокзали аирбаӷәазеи раангыларҭақәа рҟынтәи аԥсшьаҩцәа риагара алыршахоит мшаԥымза 30 инаркны цәыббрамза 30-нӡа. Аԥсшьаҩцәа зҭаауа ақалақьқәа рсиаҿы иарбоуп Гагра, Пицунда, Гәдоуҭа, Афон Ҿыц, Аҟәа. Иаку абилеҭ рхы иадырхәар алшоит дәыӷбалеи ҳаирпланлеи Адлерынӡа, нас автобусла Аԥсныҟа иаауа. Аԥсшьаҩцәа злаарго автобусқәа акыр иманшәалоуп. Аԥсуа сцена аҳкәажә, зыбжьы ссирала ахәаԥшцәа хызхыз Аԥсны жәлар рартистка Виолетта Маанԥҳа илымшироуп. 16 шықәса ракәын илхыҵуаз Виолетта Владимир-иԥҳа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка ҳәа ахьӡ ҳарак анылхырҵаз. Лара 60-тәи ашықәсқәа инадыркны аԥсуа театр асцена лыҩнеиԥш илзыҟалеит. Аԥсуа милаҭтә ҟазараҿы лылшамҭақәа акыр ирацәоуп. Виолетта Маан амилаҭтә театр асценаҿы иналыгӡахьеит еицырдыруа аспектакльқәа рҟынтә ароль хадақәа. Лара иналыгӡахьоу аестрадатә шәақәа реиԥш жәлар рашәақәагьы иахьа уажәраанӡагьы гәахәарыла иззыӡырҩуа иреиуоуп. Виолетта Маанԥҳа иахьагьы аҟазара ақәҿиарала лнапы алакуп. Ҳара илзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, акыр шықәса лырҿиарала илыргәырӷьаларц. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотека аҟны имҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет актәи акурс астудент, апоет қәыԥш Валери Базаров иажәеинраалақәа реизга «Аҟәатәи амшқәа рпоезиа» аӡыргара. Валери 18 шықәса шихыҵуагьы, иара ақалақь Санкт-Петербург апоетцәа жәларбжьаратәи рхеилак далахәуп. Урыстәыла амилаҭтә премиа «Ашықәс апоет» аноминант иоуп. Валери Базаров хәышықәса ҵуеит апоезиа инапы алакуижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны 230 жәеинраала аԥиҵахьеит. Шықәсқәак раԥхьа иажәеинраалақәа реизгақәа ҩба електронтә версиала иҭыҵхьан. Уажәтәи аизга «Аҟәатәи амшқәа рпоезиа» аҟны ианылеит ажәеинраалақәа Аҟәа ақалақь архитектура иазку. Аизга аӡыргара иалахәыз иазгәарҭон апоет қәыԥш Валери Базаров ԥсабарала илоу аҟыбаҩ аринахысгьы ирҿиара абзиабаҩцәа ргәырӷьараны ишыҟоу. Иара ирласны ишәҭуа ашәҭеиԥш, иаразнак иҽааиртит. Абри амбициа ҳәа ажәа ами, абзиара аганахьала ирхо, иара дшәаӡом, длахҿыхуп. Ажәа ииҳәо дазхиоуп, иажәахәқәа аҵакы рыманы, иҷыдоу, иахәҭам ажәа аламгалаӡакәа, абас ишәыз ауаҩы диҩызоуп. Иахьа иара иажәеинраалақәа иааиртуа ҳара ҳзыҳәан, уи иара Аԥсны инаҭаз, иқәлацәа иреиҳау ирԥылара ган рацәала уара иаҵоуп алирика, иҟоуп афилософиатә лагарҭа, ну, наҟ-наҟ еизҳауа поетуп. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, асабша ашьыбжьышьҭахь, иара убас амҽыша аухеи ашьыжьи ақәа леиуеит, анаҟә хылоит, ашьхарахь асы. Уахынла 2-7, ҽынла 6-11 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп.